un ami. La vague s'élève et palpite sur l'océan onduleux des mers, et l'oiseau que l'aurore invite la célèbre dans ses concerts. La brise odorante est nouvelle, la blanche et tendre tourterelle, la vierge rêveuse est plus belle, tout lève un front calme et riant. La rose à la lèvre vermeille, le zéphyr, la légère abeille, tout vit, tout renaît, tout s'éveille à la lueur de l'Orient. Vie, renaît, éveille-toi, lyre, mêle ta jeune et faible voix à celle du vent qui soupire sur les ondes et dans les bois. Fais entendre tes chants débiles, bien que tes cordes soient fragiles, semblables au tissu mobile que l'insecte suspend aux fleurs. Qui redoute la molle haleine des zéphyrs errants dans la plaine, et sur lesquels l'aube ose à peine semer les perles de ses pleurs. Du jour, l'astre éclatant s'élance dans l'air ruisselant de clarté. Pourquoi rester dans le silence quand tout s'anémone aux côtés? La vive et joyeuse alouette fait vibrer sa voix de poète. Pourquoi resterais-tu muette, lyre au transport mélodieux? Change-les en notes de joie, bénis ce jour que Dieu m'envoie, et chante, ô mon âme, et déploie tes blanches ailes vers les cieux. L'éther limpide et diaphane reçoit l'humble oiseau de nos bois. Il monte, il se balance, il plane, et remplit le ciel de sa voix. Des ombres que le jour colore, franchissant la vague sonore, il vole en chantant vers l'aurore. De l'aigle à l'œil fier et vermeil, il n'a pas les puissantes ailes, et pourtant des sphères mortelles, il monte aux voûtes éternelles et va chanter près du soleil. Montez donc, plainte de mon âme, vers l'oreille de l'éternel. L'accent qui pleure et le réclame arrive à son cœur paternel. Avec la brise matinale, avec l'aurore virginale, dans ce jour, ô mon cœur, exhale un hymne aussi vert ton auteur. La fibre qui dans toi murmure est une corde, quoique obscure, de la lyre que la nature fait vibrer pour son créateur.